Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза район Албыргӏан кыт акультура тдзы апны Тобыль Тольыстан йапхьараква 2023 наука-практика конференция акӏвшатӏ. Терроризми экстремизми рпшӏагыларала ажурналистква рреспублика ршӏыйара анкъвакъвра апны ажурналистква йагъьу рынхараква гӏалыркӏгӏатӏ. Хъагӏват Мурат грепплинг спорт абакӏрала адуней чемпионат апны хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Йагӏвсыз апщаша Абаза район Албыргӏан кыт акультура тдзы апны Тобыль Тольыстан йапхьараква 2023 наука-практика конференция акӏвшатӏ. Аконференция анхара йалан афилология, лингвистика, турыхи этнографии рырхъвыхыгӏвчва, абаза бызшвала арыпхьагӏвчва. Йара ауаса ари аконференция анхара йалан Абаза муниципал район администрация ахъада йтарагылагӏв Хӏапыжвтӏ Фатима, Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистр лтарагылагӏв Бкьыжв Фатима, «Алашара» уагӏахъа адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Гьадыгв Мурат, апрофессор Пӏаз Сергей. Йахьчӏва йащтагӏайуа йызкьазу цӏас пшдзата йщаквгылыз Тобыль апхьараква Албыргӏан ашта апны йхӏчпитӏ. Университет ахьызла, «Алашара» ахьызла, Абаза район администрация ахьызла йухӏварыквын, йбзита, йшатахъу апшта йгӏахӏыцӏагылитӏ, хӏдыргвышхвитӏ, абара шӏыцта йандыргыла араъа швгӏайла рхӏван, араъа йхӏчпитӏ йахьчӏва Тобыль апхьараква. Ауат 2014-хуз асквш хӏалагатӏ, йахьчӏва йъагӏадзаз ауаъа ковид сквшыкӏ ума быжь хӏрышвтӏ, йахьчӏва йбыжьбахауа, йгӏбахауата йхӏчпитӏ. Тобыль апхьараква йапхъахауата гӏвхъвыкӏта йалапӏ. Йапхъахауата теорияла, абызшва, литература, ашӏалахӏвара гьи йазынархауа азцӏгӏараква рырхъвыхра асквш ауацӏа йгӏахӏнатыз апхьагӏвчва ракӏвызтынгьи, арыпхьарта арыпхьагӏвчва ракӏвызтынгьи, сейдрума, датша аныла наука рхъвыхра хъата зму, наука рхъвыхра квпшыра зму йгӏацӏцӏыз анхараква гьиква абарауат нархартӏ. Йгӏвбахауа апхьарта ари ззынархауа айхӏара Тобыль Тольыстан йгӏаджвыквицӏаз, Тобыль Тольыстан йщта хӏырцахуата абаза бызшва, абаза литература атшауацӏнарыхра, ауи йахьчӏва байарата йаму асабиква, апхьагӏвчва йдырбара акӏвапӏ. Ауи ахъазла йгӏвбахауа аква ауи асекцияква рпны рыцӏа кӏьыдата хӏаквгӏашӏаситӏ, рыцӏа кӏьыдата хӏгӏадынхалитӏ, йаргьи айхӏара ззынарху апхьарта. Аквтанай апхьарта апны уахьчӏва хӏыбызшва, хӏлитература бзита йапхьара ахъазла йатахъу дасу арыпхьагӏвчва бзиква, арыпхьагӏвчва гвышхваква, зпышва зму щардагӏвыпӏ ауагӏа рпны. Ауат дасу бзита, рыцӏа бзита йшзынхауа ахьарат йрыцагӏвыршитӏ, йддырдыритӏ. Ауи ауысла Тобыль апхьараква уыс бзи, уыс хайыр дырхъйитӏ. Ауи акӏвымкӏва йатасхӏвахитӏта, бзирата йгӏалыркӏгӏаз ауаъа йшынхауа хӏазхӏвуагьи, архьарыла архъвыхыгӏвчва йырхаз, йырчпазгьи ауат зымгӏва шалу дасу йзыгӏвыз, йшигӏвыз йгӏахӏыртитӏта, сквш йагӏадза абара йрымапӏ азкӏкӏра, архъвыхраква разкӏкӏра, Тобыль апхьара ауатыкв йгӏатаргаз, ауи амщтахьла секцияква аналгара, абари хӏалакӏыта хӏанхауа хӏаналгара, амш ацӏыхъва конференция лгауата йайззахитӏта, йахьчӏва арт апхьараква йырчпаз, йырхаз хӏапхъахьыла асквш ауацӏа рыцӏа тшазынаурханыс, рыцӏа йагъьызшвакӏ арыпхьагӏвчва йырбауа, абари гӏархӏвитӏ, ауи асквш ауацӏа йшхӏхьакӏьу ауыла тшнахӏырхитӏ. Асквш 2014 йгӏашӏарышвта йакӏвдыршауа арат апхьараква абызшвадыррала гватра ду ззалхчӏву азцӏгӏараква гӏащтӏырхтӏ, йрылачважватӏ. Аконференция апны абызшва рхъвыхыгӏвчва йгьи абаза бызшвала арыпхьагӏвчва йдрахӏазырыз адокладква йгӏарыпхьатӏ, азцӏгӏара зларымаз ауысква алырхаларцӏатӏ. пшдзала арҭ рҩызцәа Ҭабылов иаԥхьарақәа рымҩаԥгара хымԥада иақәнагоу зҵаарақәоуп, усмҩаԥгатәқәоуп, избанзар иахьатәи 21-тәи ашәышықәса ҳанҭагылоу аамҭазы амилаҭ маҷқәа еиҳараӡакгьы ҳхеиқәырхара азыҳәан ҳбызшәа шьаҭас иҟаҵаны, уасхырс иҟаҵаны анаҩс ҳхаҿра, ҳмилаҭтә хаҿра аиқәырхаразы даараӡа акрызҵазкуа ус мҩаԥгатәуп. Убри аҟнытәи, излауала, ԥсыхәа зламоу ала, иадԥхьалогьы рацәаҩхароуп шьха-нхыҵгьы шьха-аахыҵгьы ҳҽеимаданы излауала ҳхы еиқәҳархарц азыҳәан. Сара сгәы шазыҟоула, уыбызшва удырра аҭахыпӏ даҽазла дзачӏв-уагӏахъазлакӏгьи, йгьи йара йахъчӏва йакӏвдыршауа йапшта. Ансисквшагьи схъацищтара салаган салапӏ. Йауаухӏварыквын, йырхӏвауа уаздзыргӏвитӏ, уыбызшва рцӏагьи йудырныс йутахъхитӏ. Сшызбауала, йатасхӏвахитӏта, угвлахӏара гӏащтӏнахуазшва збитӏ абызшва ачӏвагӏала. Йгӏадзынгылуа ужвы йшгӏадыруала рбызшва зымдыруа щардагӏвыпӏ, йгьи уыбызшва удырырквын зымгӏвагьи удыруаштӏ, упсадгьыл анурыцӏра зымгӏвагьи урыцӏитӏ рхӏвитӏ. Ауи тамамдзазшва збитӏ. Швыбызшва шәырдыр, швгӏазхътшаз, швшпагӏанша жвдырра атахъыпӏ. Йауаухӏварыквын, ауат ануымамзара закӏгьи уымамызшва акӏыпӏ. Ансисквша йакӏвдыршауа Тобыль Тольыстан йхьыз зхъу архъвыхра конференцияква абызшва, акультура, алитература ргӏахчари ртшауацӏыхри апны ралацӏара шдуу, гватра ззалхтшта йгӏагылу азцӏгӏараква рырхъйара йшацхърагӏауа ажва гьалам. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Карпенко Виктория, Къарча-Черкес ахабарква. Россия Федерация асенатор Къэзанокъуэ Кърымдза хӏбаза нхара гвып арчӏаджьра дуква рымщтахь йгӏашӏыцхаз Дагвжвей Хмара йыхьыз нкъвызгауа Къвбина акыт апхьарта апны асабиква рчараква шадгалу дырхъвыхтӏ. Апхьагӏвчва рфачӏвы гватра ду азалхра атахъыта акӏвпӏ йшаъу. Ари асюжет адзахӏра хӏазыруазгьи гватра зхӏтыз уыспӏ асабиква ачарта йшыгӏвнапшуа, афыгӏв хъагӏаквала уахьчӏва амацӏаугӏвчва йырзырмацӏауыз гӏаддырдырра ртахъыта. Уахьчӏвагьи аменю шаъула йхъагӏадзу аборщи, котлети, кӏартӏоф рпӏапӏи рызпшитӏ. Ауи ауатра лацӏххква, адзыхъагӏа, ашвырква ацхта. Са астоловая бзи йызбитӏ счаныс. Ужвыгьи бзи йызбитӏ котлета, птӏужьы йалхтӏ, борщ. Ужвыгьи бзи йызбитӏ, ачӏваква бзи йызбитӏ. Апхьагӏвчва рчара йатахъу зымгӏвала йнахъара атахъыпӏ. Жьы, хшлыцӏ, квтӏагъь, уатралыцӏ, швыр, йатахъу аъара радзара атахъыпӏ, зигӏвата йчара атахъыпӏ. Анабачвагьи апхьагӏвчва рчаща ъадырхъвыхуаз йалан. Апхьарта аунашвачпагӏвчва ауат аргваныта йрабадыритӏ. Щардала апхьарта уысква йрылазларныс йгӏадрайгвитӏ апхьарта. Ссаби йхпахауа акласс дцитӏ. Йсхӏвуш ачӏвыйа, швабыж хъгӏата ймацӏауитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Асаби лгвападзата йылфитӏ, зымгӏва днайхырквын хӏпынгьи дгӏасыхӏвитӏ: ари апш усзымацӏау хӏан, ари апш усзымацӏау хӏва, асаби лтахъу лзыхӏмацӏауитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Апхьагӏвчва рчара адгалща зырхъвыхуаз агвып йразыта йгӏанхатӏ. Сегодня мы приехали в очередной раз нашей региональной рабочей группой. Напомню, что такие рабочие группы были созданы во всех субъектах Российской Федерации по поручению президента, которое он дал для того, чтобы оценивать как ход капитального ремонта и оснащения образовательных организаций, так и организации самого питания. В этом году нам поставили задачу для контроля качества питания не только насколько разнообразно меню, нравится ли оно детям, но и лично попробовать, убедиться в том, что продукты вкусные, приготовленная еда вкусная. И для того, чтобы понимать, рационально ли используются те средства, которые выделяют из федерального бюджета, не выбрасывают ли дети из-за того, что им не нравится по вкусовым качествам, это всё на помойки. К нашей радости, и мы лично в этом убедились, еда действительно очень вкусная. Дети с удовольствием уплетали, съели всё, что им приносили. Отзывы и от детей, и от родительского комитета только самые лучшие. Ну, мы очень рады, мы лично сегодня, в принципе, в этом убедились, нет никаких сомнений, и это очень-очень радует. Адепутат йшылхӏвауала, ари йапшу анхара гвыпква ареспублика апхьартаква йшрызцауа дмырдыруата щардала йгӏарыкӏвшуштӏ, йдырхъвыхуаштӏ. Арыпхьагӏв ачӏва гӏалызхта, зынцӏра шабгу ауи йаланхаз, абанпара щарда дырра пшдза гӏарылазцӏауа йгӏадзынзыргылыз, зынхарала швапха пшдза зырхӏаздыруаз аджвыпӏ Индигьчкӏвын кыт, уадыргӏвана Черкесск, асабиква рыгӏдзара бжьара зынцӏра шабгу азыназырхаз Дахъвма Римма. Асквш 1962 агӏан Черкесск арыпхьагӏвчва ъадрыхӏазыруа аучилища дангӏалга Дахъвма Римма нхара Йынджьыгьчкӏвын кыт апхьарта дырщтитӏ. Апычӏв классква рпны арыпхьагӏвта далагатӏ, лынхара мгӏва йапхъахауа класс гӏалыртатӏ. Уадыргӏвана Къарча-Черкес къральыгӏва институт заочна квпшырала филология афакультет дангӏалга амщтахь 18 сквша йырталгӏвацаз арыпхьагӏв шӏа акласс ахӏбачва урышв бызшвали литературали йалрыпхьарнысгьи йгӏалызхъарцӏатӏ. Ари ачӏвагӏала зыхьыз пшдзата йдзырхӏвахьаз лаба йыщтала дгӏамгӏвайстӏ. Саби бзи щардагӏв, нхарта бзиква рымата, бзидздзата йапхьауата, уагӏа бзита, ртгӏачваквалагьи зымгӏвалагьи бзита, ауи апшта акӏвпӏ йшаъу. Ид гьсымамызтӏ сгвы къвзырпуаш саби. Анчви абачви швабыжта йгӏасыцӏагылуан. Закӏылагьи са йрасхӏвуз хабзата, законта йдыргылуанта, зымгӏва сиштхӏву йырчпун. Ауи Йынджьыгьчкӏвын апны сыннхуз йшаъаз ауи акӏвын: асабиква рунагӏва, рабочее место хӏырхъвыхуан, хӏрачважвун йъарчпуз, йанырчпуз, хӏгӏахъыквшвунта проверкагьи хӏчпахуан. Ауи акӏвын хӏтребованияква шаъаз. Йхӏхӏваз анчви абачви йырхӏваз хӏазакӏыта йацыгӏабжьатӏ. Ауат закӏы рхӏвауа, са датша закӏы расхӏвуата зынзаджвыкӏ йгьгӏанымшатӏ. Хӏадгылын, хӏсабиква шбзихушыз йгӏасцхърагӏун, саргьи йрасхӏван дасу дшаъу, йсымгвапхума, апхъа телефонгьи гьаъамызтӏ. Реша рпны хӏцун, асаби дчмазагӏвхазтын, асаби йпны дара асабиква, йодноклассникква цунта азадание йдырбун, йдрычпун. Пропуск гьаъамызтӏ. Асабиква дахӏврата йзапхьуз ауи акӏвын. Зымгӏва ацалан, абарата асабиква йахьчӏва йгӏайыз встречаква постояннота йырчпитӏ. Уже 30 лет цӏитӏ арт гӏалгищтара. Ауи апны йгӏайитӏ, хӏгьырхъаштылуам, йшпагьгӏайуа зымгӏва цӏагылата. Щта учителя бзихара ахъазла асабиква бзи убара атахъыпӏ, йапхъахауата. Асаби йгвы йту удырра атахъыпӏ, йхӏаль йшан. Ауи акӏвымкӏвагьи уа уарыпхьагӏвпӏ, угӏалгатӏ. Уызздырпхьаз урыдзра гьатахъым. Бъанатӏа бзихара бтахъызтын, бызздырпхьаз зымгӏва бдыруата, педагогикала бзита, бъазата, психология бзита, ауаъа бызпхьаквауа зымгӏва анхарта апны йгӏауыхъвахитӏ. Сквш 50 цӏхьазтынгьи Дахъвма Римма йалрыпхьаз, йгӏацӏылщтыз, уахьчӏвала дара рсабиква ртгӏачваква змата йбзазауа дгьырхъаштылуам. Пшдзарата, бзирата арыпхьагӏв йрылалцӏаз, дырра багъьата йрылтыз гьырхъаштылуам, хвы аквырцӏауата йлызгӏайитӏ, дырпӏитӏ. Абар йахьчӏва хӏарыпхьагӏв, йапхъахауа хӏарыпхьагӏв лымшла хӏлайгвыргъьарныс хӏлызгӏайтӏ. Швабыж йхӏгвапапӏ, щардала, щардала ужвыгьи йахьчӏва апшта сквш щарда йалахӏвжвыгьи щарда хӏылзыгӏащти. Дабга дызгӏвадата лтгӏачва дырхъарпата. Хӏаргьи хӏдахӏвраквагьи ужвыгӏандзара дгӏахӏайгвыргъьитӏта йхӏчпалакӏгьи, абари хӏкласс хӏшылбжьаз, абараса коллективната йхӏчпалакӏгьи, это йгӏахӏылалцӏаз акӏвпӏ. Хӏан лымщтахь апхъахауа арыпхьагӏв лакӏвпӏ угӏауылазцӏауа, ухӏаль, ушан Римма Хаджимурзовна, Аллахӏ анцӏра згӏвадара гӏалитӏтӏ, ауи йгӏахӏылалцӏаз. Ауи лымщтахь ауахьауат аучителяквагьи, арыпхьагӏвквагьи, конечно же, ну, усабита 5-6 лет ахӏа уртамкӏва ашкол уангӏайра асхъан, ауи уызбжьауа арыпхьагӏв апхъахауа лакӏвпӏта, ауи лакӏвпӏ. Хӏкласс гымхагьи дгьгӏахӏылымцӏтӏ. Хӏара 22 хӏнадзитӏта, гымха ари дгымхапӏ ухӏвушта заджвы дгьгӏахӏылымцӏтӏ. Зымгӏвагьи бзазитӏ, зымгӏвагьи нхитӏ, йчахитӏта, бзирапӏта хӏгвы йту Аллахӏ йгӏалдырхӏ. Дахъв Римма асабиква йызларыпхьуз урышв бызшви литератури рпшдзари рбайари цӏолата йгӏахъылтӏырныс лылшун. Ауи лынцӏра-бзазара ауыс хъада дазцӏабыргта дамгӏвайстӏ. Уахьчӏвала атшпсщара йчӏвахыз арыпхьагӏв гвымчӏва саби щардагӏв абзазара амгӏва тыбгӏа йыквылжьтӏ. Ауат дасугьи йыбызшва, йуагӏахъа рыхв йырмагӏну рылархӏвауата, рдырраква йгӏадыргвышхвауата йауылщттӏ. Ауи акӏвпӏ даргьи дырхъмаштылуа, лызгӏвадари луысква акӏвшащи ддырдырра ртахъыта арыпхьагӏв йызлызгӏайуа, лпхара ахъвыкӏ ужвыгьи зны йрылархӏварныс бзи йзырбауа. Хвына Фатима, Ламхъва Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ноябрь йцӏыхъвахауа амтшаша хӏкъральла рахӏа йпшдзу, пхара гӏазхъыцӏуа, рахӏа йцрийу агӏвычӏвгӏвысква анчва ргвыргъьахъв дыртлапӏитӏ. Ари агвыргъьахъв агӏатамлта хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид саби щарда гӏадзынзыргылуа анчва агвыргъьахъв айззара апны драйхӏвахӏвтӏ. Ари агвыргъьахъв арлъапӏара апкъ йтата цӏаста йшалхьаз апшта хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид «Материнская слава» чӏахӏра знак ареспубликала хвгӏвы сабичва йгьи ауи йайхӏата йгӏадзынзыргылуа анчва йырквнайыргатӏ, СВО йпшцӏу ачкӏвынчва ранчва пхата драйхӏвахӏвтӏ. Йгӏадрайгваз анчва ахӏвара пшдза шӏахӏваква рырттӏ. Ахъада йгӏачважвара апны згӏвадара багъьали нцӏра ауырали драйхӏвахӏвтӏ. Большие дружные семьи, где растет здоровое поколение, залог единства народов и гарантия процветания нашей Родины. Каждая мама достойна самого глубокого уважения, ведь вы отдаете все силы для того, чтобы вырастить достойных людей, воспитываете будущее нашей республики и нашей страны. Дорогие мамы, примите слова благодарности, любви и уважения. Ари агвыргъьахъв йбыжьгуз ажва гвапаква, ажва пшдзаква йацыркӏуан амузыка пкъыгӏваква йгӏатырщтуаз абыжь пшдзаква. Ахӏвахӏвраква рпсахуан анчва йырзынарху йбергьыльу артистква йырхӏвауа ашва пшдзаква. Не молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог, храни тебя. Хвына Фатима, Тындит Дарья, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Агӏваша акъральыгӏва филармония апны терроризми экстремизми рпшӏагылрала ажурналистква республика ршӏыйара нкъвакъвра апхъагылагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ. Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысквала коммуникацияквалагьи печатьла аминистр Есенев Мурат ажурналистква апхъагылагӏвчва адипломкви ахча согӏакви рквнайыргатӏ. Зынхараква гӏалыркӏгӏаз йрыуапӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхагӏвчвагьи. Ахабар гӏатраква рхъвшара анхагӏвы Динаева Алла, акъарча гӏатраква рхъвшара ажурналист Халкечева Зумрад йгьи публицистика хъвшара ажурналист Савенко Ольга терроризми экстремизми рпрофилактикала рынхараква гӏалыркӏгӏатӏ, адипломкви асогӏакви гӏарквнадыргатӏ. Айззара апны зжурналист нхара хвы аквырцӏауата йгӏалыркӏгӏаз здыруа заджвыпӏ «Абазашта» газет ажурналист Дзыуа Аминатгьи. Йахьчӏва йгӏащтӏыхӏхуа ауыс терроризми экстремизми рабакӏра йатахъдзу йрыуапӏ. Йауа ухӏварыквын, ага йгвасразтынгьи терроризм, аэкстремизм адунейла тшауацӏнахитӏ. Хӏара ажурналистквагьи ауи ауыс гӏашӏахӏкӏра ахъазла, ауат ачвгьахараква гӏашӏахӏкӏра ахъазла йхӏылшауа ймачӏ, йдузтынгьи йхӏчпитӏ. Ари йакӏвшауа анкъвакъврагьи йыззынархуа ауи акӏвпӏ: атерроризм, аэкстремизм гӏашӏакӏра. Хӏара ауи апш агӏвыраква рыцӏагьи хӏрыщардара хӏтахъын. Ауаса хӏкъару йшгӏанагуала хӏацхърагӏитӏ ауи ачвгьахараква гӏашӏаркӏырныс. Йалкӏгӏата йхӏтахъыпӏ ашӏаква йгӏадзынгылуа ауи йаланамхӏвырныс, тшачвырхчарныс, йамгӏану ргвынгӏвра йгьи тшаланадмырхӏвара ахъазла. Хъагӏват Мурат грепплингла адуней дачемпионхатӏ. Московска область Красногорск апны ноябрь 13-14-ква рагӏан грепплинг спорт абакӏрала адуней чемпионат апны 184 дзгӏазчакьуа аспортсменква рквтала хӏспортсмен хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Йара ари ачемпионат апны хӏспортсмен шӏа Тӏыкӏва Михаилгьи грепплингла хьапщ медаль гӏатигатӏ, дчемпионхатӏ. Хъагӏват Мурат йгӏатгараква дырзычӏвырхъарныс дзыргвышхвауа йцриква, йалкӏгӏата йаба ракӏвпӏ. Ауат йгӏайыларцӏауа акъару акӏвпӏ лшара гӏайызтуа Россияла, Европала, ужвы адунейла ачемпионатква рпны бзидздзата тшгӏайырбарныс. Грепплингла адуней чемпионат йгӏатигаз ахьапщ медаль дъачемпионхаз аспортсмен йаба Хъагӏват Мустафа йзынайырхитӏ. Адунейла учемпионхатӏ, ауи швабыжта йхӏгӏатгара дута йспхьадзитӏ. Ауи ачемпионат уанцуз ахӏан араса сылшараква къаругьи гӏасыртуаштӏ, йгьгӏасыдахӏвуаштӏ хӏвата гвтара уымата уцазапӏ? Чвгьата гвтара сыман, щта, хӏабазауагӏа, хӏуагӏахъа щтӏысхра стахъын. Ауи сгвы щардадзатагьи йтан, йгьи арыла сгӏапшитӏта хӏаба зымгӏва рапхъа дсыргылуан, йгьи дсыргылитӏ. Сквшыкӏ мцӏуата йасхӏвта йгӏанхаз абарахь ари чемпионат мира амедаль золото уыхъвдасцара стахъыпӏ, схӏватӏ. Аллахӏ йгӏасыдайырхӏвызтын ауи счпуштӏ, схӏватӏ. Абарахь хӏцан йакӏвшатӏ. Аллахӏ йхӏидайырхӏвтӏ ауыгьи абарахь йшцаз азолотогьи хӏзыгӏатгатӏ. Аллахӏ йбзирапӏ, чвгьата йсгвапхитӏ араса хвы гӏазарбауа, швгӏайгвыргъьауа, чвгьата йсгвапапӏ. Щта ауи сцӏайта салаган, салапӏ аспорт. Рыцӏа йстахъыз, ужвыгьи йстахъу хӏабазауагӏа щтӏысхрас. И сгвы йтаз гӏасыдахӏвтӏ. Абарахь ари сгӏайхын хӏаба йыхъвда йхъасцӏатӏ ари золотой медаль чемпионата мира, дсыргвыргъьара стахъын. Ауи зымгӏва рапхъа йгылан, йдыршитӏ шсхӏвуш гьсыздырам. Чвгьата дайгвыргъьатӏ. Ауи ахъала ужвыгьи йгьзным, йгьгӏваным сгвы йтапӏ йгӏатызгарныс, йгьи йгӏатызгуш, Аллахӏ йхӏвузтын. Хъагӏват Мустафа йынцӏра шабгу ауи механизаторта адгьыл дыквынхатӏ, далынхатӏ, швабха пшдза йырхӏатӏ. Ауи йынхара, ауаса йбзазаща пшдза хваквуцӏахуата уахьчӏвала швабыжта дургвыргъьитӏ, хӏаргьи аразыра ажваква узынахӏырхитӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ауи хӏцӏайта хӏалаган, хӏаба дгьгӏамбузтӏ, дынхун, механизатортагьи автобазагьи дынхун, дгьгӏамбалузтӏ. Ужвы хӏдухан, Аллахӏ йбзирапӏ, къару хӏымапӏ, Аллахӏ йхӏитатӏ возможность дхӏыргвыргъьарныс. Хӏаба сицта бзи йызбитӏ ресторанквагьи хӏцарныс, прогулкагьи хӏаджвыквылырныс. Сайгӏайпхьадзагьи йгӏайылахӏитӏ рыцӏа-рыцӏа, йызбитӏ рыцӏа дшаргвыргъьауа, рыцӏагьи дбагъьахитӏ. Ауи ахъала чвгьата сыргвышхвитӏ. Ачемпионат атахӏахвхырквын, ауаъа зъараны угӏатыцӏуазйа, уайсуазйа, йгьи уыхъала рахӏа йхӏахьыз апшӏагылара запшызйа? Хвын сгӏатыцӏтӏ щта, хпахауа апны Казахстан ачкӏвын дауатагьи сйаба чвгьата принципиально швабыжта хӏахьан. Ну, сангӏатыцӏыз амщтахьгьи тшгьсзымпщахуаз, ужвыгьи сабакӏра атахъын пщбахауа. Ауи амщтахь чвгьата сгӏанарыгӏапсан, швабыжта сгӏапсан, ну, къару гӏасахвын, сгӏатыцӏын, Аллахӏ йбзирапӏ, азолотагьи гӏазгхтӏ. Ауи са сакӏвымкӏва, хӏабаза чкӏвын Тука Михаил хӏва дхӏыцын, ауи саца йызбапӏ, йысквшква рпны дабакӏуан, ауигьи чемпион мира хатӏ. Ауигьи сиргвышхван, ауатгьи нызбаз хӏабаза ачкӏвынчваква, ауигьи йаба даъан, йгӏасыдзхъагылуан, сдыргвыргъьун, сдыргвышхвун. Рыцӏагьи йсзынхаквауа агазет «Ас-Салам», ауат ачкӏвынква шабгу аъанта, рцӏайквагьи рыцта, сзыргвышхаз ачкӏвын йаба дйазцӏгӏатӏ: уызгахпӏ, йхӏватӏ, 5 сквшым хӏадгьыртам, уызгахпӏ, йхӏватӏ, угӏапсама, йхӏватӏ, мамой, йхӏватӏ, Мурат дабакӏын ска, йхӏватӏ, сгьцахуашым, йхӏватӏ. Цӏыхъвтадза хӏбакӏытӏ. Йалган ска даъан ауи, саргвышхвун чвгьата ауатква. Мурат, уахьчӏвамшла аспорт йалу ашӏаква, сидрума, дукӏгьи ауаса багъьара змамкӏва, дукӏгьи ауаса са йгӏасыдахӏвуашма, са счемпионхушма хӏвашса кьангьашра злу, йызму, ауат тшырзынаурхауата йраухӏвузйа? Йрасхӏвуаш, йкӏадымрышврагӏатӏ, йалагазтын ацӏыхъва йнадырцӏарагӏатӏ. Ашкол сгӏалган ска са сгӏалахвын, закӏыгьи гӏазымгуаз, Зны апхъагыла гьгӏазымгтӏ ашкол сгӏалгансгьи. Уцӏыхъван ауи шабгу счхӏатӏ, хӏабагьи сиргвышхвун. Йахьчӏва угӏалахама, уачӏвы йгӏайуашва, мцауа, сымцауа, сымцауа арахь, Аллахӏ йбзирапӏ, Европагьи, миргьи, Россиягьи гӏатгӏагахтӏ ацӏыхъва. Йалагаз ацӏыхъва адыртгӏачвагьи йдыргвышхараз. Ауи йахьчӏва уайгӏайтӏ, уачӏвы угӏалахатӏ, ауи уапшра гьатахъым. Йахьчӏва угӏалахазтын уазхъвыцра атахъыпӏ учӏвы ушгӏайхуаш апш. Аллахӏгьи ауи унасып гӏанайыркӏыхитӏ ацӏыхъва дзынауырдзузтын. Мурат, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, уаргьи Тӏыкӏва Михаилгьи, абараса абазаква хӏыхьыз хъарата дута йзыргаз, йчемпионхаз, хӏапхъахькӏьалагьи адахӏвра пшдзаква, адахӏвра дуква швымазларныс швзыхӏтахъыпӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, Фатима, хӏгӏашврайгвитӏ, йгьзным, йгьгӏваным, йхӏгвапапӏ. Абазаква щтӏыхӏхуаш, хӏбарахъ щтӏыхӏхуаш, апхъагыла рпны хӏгылата акӏвпӏ йщтӏыхӏхуаш хӏбарахъгьи, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауыла ахабарква Лейлон атрала хӏыргитӏ, ауаса аканал ачвшвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 10 градускӏдза йпхуштӏ. Ацха апхара 6 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха апхара 5 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ, ацха апхара 5 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.